mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Yesu Kristu ndimphunzitsa amene anakhala pa dziko lapansi, amene anachita zinthu zambiri komanso kulankhula zinthu zambiri zosiyanasiyana. Ndikamaphunzira zokhuzana ndi nkhani yokhuza Yesu zinalembedwa m'mabuku osiyanasiyana zimene ndinena kuzichita tikhoza kupezamo moyo wosatha. Monga tikamaona za mabuku onse amene alidwa abawa akungofotokoza makamaka zokhuzana ndi zimene Yesu Kristu anazichita komanso kuzilankhula kuti ino ndi ine akuzichita zimenezi tikapeze moyo wosatha. Tikamabwereranso m'Baibulo timakapezanso za nkhani zambiri zimene Yesu Kristu anazichita. Makamaka tikabwera mu buku loyamba, buku la Chipangano Chatsopano. Tikabwera mu buku loyamba limene la Chipangano Chatsopano timakapeza zokhudzana ndi Yesu Kristu. Marko amene timayamba kumuona kuchokera pa makolo ake, tikamamuona kuchokera mu buku la Matthew chapter 1 kuyambira mu verse yake ya 1 kulekeza verse yake ya 17. Ndipo tikamembera mu verse yake 18 kumatsika musi ndi pamene timapezanso makamaka zokhudzana ndi kubadwa kwa Yesu Khristu. Ndipo tikabwera mu buku limeneli la Matthew chapter 2 timakapeza makamaka zokhudzana ndi anzeru akummawa komanso pamene makolo ake adathawira ku Igupto, komanso pamene makolo ake anabwerera ku Igupto, pamene timaona kunena kuti ana ambiri mu Bethlehem muja anaphedwa. Tikabwera mu buku la Matthew chapter 3 timakapeza makamaka zokhudzana ndi Yohane Mbatizi, komanso timakapezanso ndi kunena kuti Yohane Mbatizi akubatiza Yesu Khristu. Pamene Yohane Mbatizi anangobatiza Yesu Khristu anayamba ntchito yake makamaka adatengedwa ndi kukayesedwa ndi Satana Mdierekezi, zimene timazipeza mu chapter 4. Ndipo tikamaona mu chapter 4 timaonetsa kunena kuti pamene Yesu Khristu anangomaliza kuyesedwa ndi Satana Mdierekezi momesera atatu aja, adayamba kugwira ntchito yake yolalikira mawu a Mulungu ndi kumaphunzitsa anthu zokhuzana ndi ufumu wakumwamba. Komano pamene anapezanso anthu ena tsono amene anali kugwira ntchito ena m'madzi, adawuza kunena kuti anthu amenewa amutsate. Makamakaso zokhuzana ndi anthu amenewa zimenenso ino ndine tofunatika ziphunzire mu tsiku lero, zimene tofunatika zone mu buku la Matthew chapter 4 verse yake ya 18 komanso 19. Tiye tione ndi buku la Matthew chapter 4 verse yake ya 18 komanso 19. Matthew chapter 4 verse yake 18 komanso 19 analemba kunena kuti ndipo pamene Yesu anali kuyenda mbali mwa nyanja ya Galileya, anaona abale awiri, Simoni onenedwa Petro ndi Andreya m'bale wake anali kuponya khoka m'nyanja popeza anali asodzi asomba. Ndipo iye ananena nawo, tiyeni pambuyo panga ndidzakusandutsani inu asodzi a anthu. Apa tikuona makamaka Bible kufotokoza zamene Yesu Khristu anayamba kugwirira ntchito yake yotumikira Mulungu, kunena kuti pamene anabwera pa dziko lapansi ali kuyenda mphepete mwa nyanja ya Galileya, anakumananso ndi Simoni onenedwa Petro komanso ndi m'bale wake Andreya amene anali kuponya makhoka m'nyanja chifukwa anali asodzi. Ndipo Yesu Khristu atapeza anthu amene anawuza nena kuyani, siyani makhoka anu nditsateni ine ndipo ine ndidzakusanditsani asodzi a anthu. Tsono mu tsiku lero tifunika kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera pa mutu umenewu wakunena kuti asodzi a anthu. Mwina tikhoza kukhala odabwa kunena kuti kuchokera mu mutu umenewu timva zotani, koma kumbukirani kunena kuti tikamawerenga Bible makamaka mu buku la 2 Timothy chapter 3 mu verse 16 amatifotokoza ndithu kunena kuti lemba lililonse Mulungu analiuzira ndipo lipindulitsa pa chiphunzitso, pa chitsutsano komanso mu zinthu zambiri zimene anazinena mu verse yake imeneja. Choncho pamene ndine tikapeza mawu amene analembedwa mu buku lopatulika ili Bible, sifunika kuti tizingodutsa, koma chomwe chofunika ndi chani? Tiwerenge, tikhazikikepo, tizukute kunena kuti kodi Mulungu amafuna kunena kuti ino ndine tiphunzire chani pakupeza liwu limenelo mu Bible. Chifukwa kunena kuti kalembo kanali konse kamene kamapezeka mu Bible kamakhala kunena kuti kali ndi ntchito yake. Choncho ndichofunikanso kwambiri kunena kuti ino ndine tikaphunzire pa nkhani imene yokhudzana ndi asodzi a anthu. Asodzi a anthu. Tikuona kunena kuti poyamba apa Andreya komanso m'bale wake Simoni Petro anali asodzi asomba, ndipo pamene Yesu Khristu akwayira nako kunena kuti chani, simudzakhalanso asodzi asomba koma mudzakhala asodzi a anthu. Chimene chinampangitsa Yesu Khristu kuti akalankhule zimene zili chani, makamaka kunali kufananiza pakati pa ntchito imene anthu amagwira yosodza asomba komanso ndi kukhala asodzi a anthu. Ndikukhulupirira kunena kuti pamene anangokamba zakunena kuti mudzakhala asodzi a anthu, mwina ambiri titha kumva mosavuta kunena kuti amawuza kunena kuti adzakhala atumiki a Mulungu. Amawuza adzakhala atumiki a Mulungu. Choncho pamene akozena kuti simudzakhalanso asodzi asomba koma mudzakhala asodzi a anthu, ndiye kuti Yesu Khristu akufananitsa makamaka pa ntchito yokhala mtumiki wake komanso ndi kukhala msodzi. Kodi pakati pa kukhala msodzi wasomba komanso kukhala msodzi wa anthu pali ubale wotani?
choncho tizikaphunzira kuyang'ana za mmene asodzi amadziwikira asodzi asomba anthu kukafananiza ndi mmene ntchito yotumikira Mulungu imakhalira. Tikamaona za asodzi asomba ndi anthu amene amadziwika ndi kulimbikira. Msodzi kuti apezeke kunena kuti wadya pa khomo pake zimafunika kunena kuti tsiku ndi tsiku azikhala kunena kuti akulowa m'madzi ndi kumapha chani ndi kumapha nsomba. Chimodzimodzinso pamene amauza Simoni ndi Andreya kunena kuti simudzakhalanso asodzi asomba mudzakhala anthu asodzi awo, anthu amafuna kungowawuzanso kunena kuti pamene akakhala atumiki a Mulungu akufunanso akakhalenso ndi mtima omwewo, mtima wakulimbikira. Tikuona kunena kuti asodzi pa ntchito yawo yopha nsomba amakhala anthu olimbikira tsiku ndi tsiku, pamene nthawi ndi nthawi amakhala kulowa m'madzi kuti aphe nsomba. Chimodzimodzinso ine ndi ine lone tikazindikire kunena kuti pamene tili asodzi awo anthu tikuona tikhale anthu olimbikira. Kodi ino ndine Mulungu anatipatsa ntchito yotani? Tikamuona mu buku la Mateyu chapter 20, mambo ka chapter 20 mu verse 18 ndi 19 timaona apa kunena kuti Yesu Khristu analankhulaso nkhani ino yofunikira kwambiri yofuna kunena kuti ino ndi ine tikayimvetse bwino pamene ananenapo kunena kuti ndipo Yesu anadza nalankhula nawo nanena, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pa dziko lapansi. Chifukwa chake mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu. Ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Apo tikuona kunena kuti Yesu Khristu adapereka ntchito kwa munthu aliyense kunena kuti yani amuke apite akalalikire uthenga wabwino mu dzina makamaka akalalikire uthenga wabwino ndipo amene akakhulupirira akabatize mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, komanso tikukapitiriza kuwaphunzitsa kunena kuti yani asunge zimene Yesu Khristu anawalamulira. Imene ndi ntchito imene imaperekedwa kwa Khristu aliyense. Pamene ndine tadziwa kunena kuti ntchito yathu ndi yolalikira uthenga wabwino, pa ntchito yathu imene tizikhala atumiki olimbikira. Timaonanso kunena kuti za ntchito yomwe Yesu Khristu anayankha mu buku la Marko chapter 16 mu verse yake 15 komanso verse yake ya 16. Ino ndine tuli ndikhale anthu olimbikira makamaka apo kugwira ntchito yathu imeneyi, ntchito yakutumikira Mulungu. Timaona chitsanzo chabwino makamaka cha mtumiki winanso amene anakhala pano pa dziko lapansi amene anagwira ntchito yake imeneyi koma molimbikira. Ndiye ndani? Tikamaphunzira makamaka kuchokera mu buku la Machitidwe a Atumwi timapeza nkhani yokhudza ndi Paulo. Tikamaphunzira za maulendo atatu a Paulo timaona kunena kuti ulendo oyamba umene anawuyamba kuchokera mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 13 umene unakathera mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 14 anagwira ntchito yayikulu, anayenda maulendo osiyanasiyana. Ndipo tikamaona mu chapter 15 tikuona kunena kuti munthu amene anapanganso chiganizo yoyendera mipingo imene ija imene anayiphunzitsa ndi kuyenderanso madera ena ndi kulalikira uthenga wabwino. Pamene timakayamba kuwerenga mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 15 verse yake 36 kukalekeza mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 18 verse yake ya 22. Ndipo tikamayamba kuwerenga mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 18 kukathera mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 21 ndio pamene timakapeza tsono za ulendo wa number 3 wolalikira uthenga wabwino. Munthu ameneyo anakhala pa dziko lapansi ndipo adagwira ntchito imeneyi molimbikira. Inunso ndine a Khristu pozindikira kuti ndi asodzi awo anthu tiye tizigwira ntchito iyi koma molimbikira. Talingalirani za munthu amene otchedwa Paulo tikamaona mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 16 pamene anali ku ndende makamaka ku Filipi. Anayikidwa mu ndende ku Filipi, koma pamene anali mu ndende ku Filipi sanangokhala chete koma analibe kuti ani kugwira ntchito yolalikira uthenga wabwino. Ndipo pamene timakaona kunena kuti mdindo wa ndende ku Filipi kuja anatani kodi adabatizidwa ndi kuwonjezedwa mu mpingo wa Yesu Khristu. Ndipo timaonanso mtumiki yemweyo Paulo pamene anali mu ndende ku Roma tikamaona mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 28 mu verse yake 30 komanso 31 kunena kuti pamene iye anali mu ndende ku Roma adapitirizabe kumalalikira uthenga wabwino. Zimene ndine pokhala kuti ndife asodzi awo anthu monga mmene Yesu Khristu analankhulira asodzi asomba amadziwika ndi kulimbikira. Inunso ndine pa ntchito yathu yolalikira uthenga wabwino tikuyenera kunena kuti tikadziwikenso ndi chinthu chimenechi ndicho kulimbikira. Kodi pamene mumalalikira mawu a Mulungu mumalimbikira? Ndi ntchito yofunikira zedu kunena kuti pakugwira ntchito yathu timaka tizipereka nthawi yokwanira kuti tizilimbikira pa ntchito imeneyi. Kumbukirani makamakaso mtumiki ameneyo Paulo amene analembera mu buku limeneli la 1 Akorinto zimene analemba makamaka zosonyeza kunena kuti munthu amene ntchito yake iyi ankagwiranso kumamotani kodi koma molimbikira. Tikamawerenga buku limene la 1 Akorinto chapter 9 mu verse yake 16. 1 Akorinto chapter 9 verse yake 16 analemba kunena kuti pakuti ngati ndilalikira uthenga wabwino ndilibe kanthu kakudzitamandira, pakuti chondikakamiza ndigwidwa nacho, pakuti tsoka ine ngati sindilalikira uthenga wabwino. Apa tikuona kunena kuti akufotokoza ndithu kunena kuti pakuti iye ngati alalikira uthenga wabwino alibe kanthu kotani kodi kodzitamandira. Ndipo mu ndime yomaliza ya verse imene ya 16 akunena kuti pakuti tsoka kwa ine ngati sindilalikira uthenga wabwino. Choncho pozindikira kunena kuti munthu amene ankadzoka kwambiri zokusandula udindo wake adapereka nthawi amagwira ntchito imeneyi molimbikira. Inunso ndi Yesu Khristu anatipatsa ntchito
yolalikira uthenga wabwino, tiye tipitirize nomwe ntchito imeneyi koma molimbikira, monga mmene adanenera kunena kuti simudzakhalanso asodzi asomba koma mudzakhala asodzi a wanthu. Asodzi amadziwika ndi kulimbikira pa ntchito yawo. Kodi mumalimbikira pa ntchito yanu? Tiye tikhale anthu makamaka ochita zimene Mulungu amanena powerenga zimene Yesu Khristu analankhula komanso kuzichita mu mabuku ake amenewa mu chipangano chatsopano. Tikamaonanso za chinthu china chotsatira chimene asodzi amadziwika nacho ndi chokulimba mtima. Nthawi zambiri asodzi ndi anthu amene amadziwika ndi kulimba mtima. Talingalirani malo amene asodzi amakapha nsomba, ndiye kuti ndi kunyanja, mwinanso mitsinje kulikulu. Tikamakamba za nyanja ndi malo amene makhala zinthu zoyipa, lingalirani zang'ona, mvuu, komanso mphepo zimene zimapezeka pa nyanja. Koma asodziwa amaonetsa kupita malo amenewo ndi kumakapha nsomba. Chinthu chimene amapanga pamene papachi chimasonyeza kulimba mtima. Chimodzimodzinso ine ndine pokhala kuti tili atumiki a Mulungu, tili asodzi a wanthu, tikuyenera kuti pa ntchito yathu tizikhala anthu olimba mtima. Tizikhala anthu olimba mtima motani? Tikuyenera kuti tikazindikira kuti pamene tikukhala mmodzi kola pasi tidzikumana ndi mavuto, tidzikumana ndi zinthu zimene zitiphinja pa ntchito yathu yolalikira uthenga wabwino. Koma tingakhale tikumana ndi mavuto sitikuyenera kuti tizisonyeza kufoka. Tizikhala anthu olimba mtima. Timaona chitsanzo chabwino makamaka cha anthu amene anakhala pa dziko lapansi kupitirizabe kulalikira mawu uthenga wabwino makamaka pamenenso anaonetsera kulimba mtima. Tikamaona mu buku la Mateyu. Tikamaona mu buku la Mateyu timapezanso za nkhani ya munthu wina otchedwa Yohane M'batizi amene tifunanso tikamphunzire mu tsiku lero maka amene anaonetsa kulimba mtima. Tikamawerenga nkhani yake kuchokera mu buku la Mateyu chapter 14 kuyambira verse yake ya 1 kukalekeza mu verse yake ya 12. Koma mu tsiku lero tiwerenga kuyambira mu verse yake ya 1 kukalekeza mu verse yake ya 5 pamene analembapo kunena kuti Mateyu chapter 14 verse yake ya 1. Nthawi imeneyo Herode mfumu anamva mbiri ya Yesu nanena kwa anyamata ake, uyo ndiye Yohane M'batizi anauka kwa akufa, ndipo chifukwa cha ichi zamphamvu zilimbalimba mwa iye. Kuti Herode anamgwira Yohane namanga namuyika m'nyumba ya ndende chifukwa cha Herodiasi mkazi wa m'bale wake Filipo. Pakuti Yohane ananena kwa iye, sikuloledwa kwa iwe kukhala naye. Apa tikuona kunena kuti Bible force nditunena kuti Herode ameneyu adamugwira Yohane ndi kukamuyika mu nyumba ya ndende chifukwa yayendani kodi chifukwa cha Herodiasi mkazi wa m'bale wake Filipo. Kunena kuti chani? Yohane akagwira ntchito limba mtima kukamuuza mfumu Herode kunena kuti chani? Inuyo mfumu ndi nthu yosaloledwa kukhala ndi mkazi wa m'bale wanu kapena kutenga mkazi wa m'bale wanu kumakhala naye ngati banja. Adamuuza zimenezi mfumu pamaso ndi pamaso. Adasonyeza kulimba mtima. Ndi anthu angati amene tingakwanitse kuwauza atsogoleri athu kuti ali kuchita chinthu chosalongosoka pamene ndine tikuzindikira. Pokhala kunena kuti ndine tili atumiki a Mulungu, tili asodzi a wanthu, tiye tizikhala anthu olimba mtima polenga ndi mmene asodzi asomba amakhalira. Pa nyanja pamakhala zinthu zambiri, koma amakhala anthu olimbikirabe pakulumikira Mulungu. Inu ndine tikazindikire kunena kuti tili asodzi a wanthu. Zimenezi ndi zofunika kwambiri kunena kuti pamene tikugwira ntchito imeneyi tikhale nazo makamaka pakuonetsera kulimba mtima. Chinthu china makamaka tikamaphunzira zokusa ndi kulimba mtima, timaona za nkhani yokhudzana ndi Petro komanso Yohane tikamabwera mu buku la Machitidwe athu mu chapter 4. Mu buku la Machitidwe athu mu chapter 4 makamaka timakapeza za nkhani ina yokhudzana ndi Petro pamene anachiritsa munthu wopunduka chibadwire. Mu buku la Machitidwe athu mu chapter 3. Na mu buku la Machitidwe athu mu chapter 4 timakaona kunena kuti anthuwa anatengedwa ndi kukazengedwa mlandu kwa akulu a Yuda. Atatengedwa kukazengedwa mlandu makamaka kwa akulu a Yuda amene tikamalenga mu verse yake 10, verse yake 12, komanso mu verse yake 13 ndikudzolenga mu verse yake 20 ya 19 ndi 20 tipezamo zinthu izi. Mu verse yake 10 analemba kunena kuti zindikirani nonse ndi anthu onse a Israeli kuti m'dzina la Yesu Mnazarayo amene inu munampachika pa mtanda, amene Mulungu anamuukitsa kwa akufa, mwa iyeyu munthuyu ayimirirapo pamaso wa moyo. Verse 12. Ndipo palibe chipulumutso mwa wina yense, pakuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba lapatsidwa kwa anthu ndiye limene tiyenera kupulumutsidwa nalo. Mu verse yake ya 13 akunena kuti koma pakuona kulimba mtima kwawo Petro ndi Yohane, ndipo pozindikira kuti iwo anthu kuti ndiwo anthu osaphunzira ndi opulukira, anazizwa ndipo anawazindikira kuti anakhala pamodzi ndi Yesu. Tikuona kunena kuti pamene Simoni Petro analankhula zinthu zimenezi kunena kuti inuyo mukwenda mukazindikire kuti Yesu Khristu amene munampachika uja ndi dzina lake ndi limene lapatsidwa kunena kuti ndine tikuyenera kuti tikatchule ndiyo kunena kuti tikatani kodi tikapezeko chipulumutso.
ndipo mu verse yake 13 akunena kuti ndipo anthu amene pakuona kulimba mtima kwawo adazindikira kunena kuti mesa anthu ana osaphunzira anthu apulukira ali kulankhula zimene zifonena kuti chani kana akanadzonolo anthu amenewa anakhala ndi Yesu. Akuti choyamba adaona ke kulimba chani kulimba mtima kwawo. Chimodzimodzinso ino ndili potumikira ntchito imene ya Mulungu tiyenera tizikhala anthu olimba mtima. Anthu pakuona kulimba mtima kwathu akadziwa kunena kuti chani tili kutumikira Mulungu mmodzi. Ndi chifukwa chake tikamakuona mu verse yake 19 ndi 20 analemba kunena kuti koma Petro ndi Yohane anayankha nati kwa iwo, weruzani ngati n'kwabwino pamaso pa Mulungu kumvera inu koposa Mulungu. Tikuona kunena kuti Petro ndi Yohane akuwawuzanso makamaka akulu oweruza bwalo pamenepa Ayuda akuwawuzanena kuti chani weruzani ngati nkoyenera kumvera inuyo akulu apano pa dziko lapansi osati ndani kodi osati Mulungu. Adachita zimenezi kwakulukulu kusonyeza kulimba mtima. Chimodzimodzinso ino ndine mmene tikukhala pano pa dziko lapansi tilatumika Mulungu tiye tizigwira ntchito iyi molimba mtima. Talingalirani makamaka zokusana ndi Shadraki, Meshaki komanso Abednego tikamuwerenga kuchokera mu buku la Daniel, Shadraki, Meshaki komanso Abednego ndi anthu amene anakhala pa dziko lapansi mu nthawi imeneyo amenenso anaonetsa kulimba mtima. Makamaka tikamaphunzira timaonanso kunena kuti mfumu Nebukadineza idadziwa kunena kuti kuli Mulungu makamaka chifukwa cha kulimba mtima kumene anapanga Shadraki, Meshaki komanso ndi Abednego pakukana kulambira fano. Zimenenso ino ndine ndikaphunzira kunena kuti pa ntchito yathu imeneyi tiyenera kuti tizikakhala anthu olimba mtima. Ndipo tikakhala anthu olimba mtima ndio mmene anthu adzazindikira kunena kuti chani ino ndineyo tili atumiki a Mulungu. Ndi zinthu zofunikira kwambiri kunena kuti tizikhala olimba mtima pa ntchito imeneyi yotumikira Mulungu. Tonse timadziwa bwino asodzi chifukwa kuti asodzi maka tikamaona asodzi si Mulungu, asodzi sadziwa zonse. Komano chinthu chinanso chimene asodzi amadziwika nacho ndi chikhulupiriro. Nthawi zambiri mudzaona kunena kuti asodzi ikakwana nthawi yotenga makhoka amangotenga makhoka awo kuyika mu mboti kulowa pa nyanja ndikukaponya majani makhoka awo. Koma pamene akupanga zimenezi amakhala ndi chikhulupiriro kunena kuti zinthu ndikupangazi patsogolo pake zipindula. Chingakhala sakudziwa kunena kuti kodi pamene ndaponya makhoka apa pali somba kapena palibe. Ndi anthu amene amagwira ntchito yawo yosodza somba koma ndi chikhulupiriro. Chimodzimodzinso ino ndine pamene tili pano pa dziko lapansi tikutumikira Mulungu ndife asodzi anthu. Tikuyenera kunena kuti tizigwira ntchito yosodza anthu koma mwachikhulupiriro tsono. Kodi tikamakamba za chikhulupiriro tikutanthauza chani? Tikuoneni mu buku la Heberi zimene mulemba buku la Heberi analemba makamaka pakupereka tanthauzo la chikhulupiriro. Pamene tikuolenga mu buku la Heberi chapter 11 mu verse yake 1. Heberi chapter 11 verse yake 1 analemba kunena kuti koma chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Akuti koma chikhulupiriro ndicho chikhazikitso cha zinthu zoyembekezeka, kungokhazikitso kuti zinthu zake zikhazokulanda kuti zikhazochitika zimene anthu fetu kutana kuti tikuziyembekezera, komanso chiyesero cha zinthu zosapenyeka. Kungokhulupirira zinthu zake kuti zilipo koma zona kuti sinazidana kuti sinazipenye. Chinthu chimenechi ndi chimene sichimakhala mwa asodzi pamadzi akamasodza somba. Amangokhulupirira nena kuti apapo khazokhala kuti pali chani pali somba koma somba zingakhala sanaziona. Mwachifukwa cha iyo amaponya makhoka awo ndi kumagwira ntchito yawo pamenepo. Inunso ndine mmene tili atumiki a Mulungu tikuyenera kuti ntchito iyi tizigwira koma mwa chikhulupiriro. Tizitsogoza chikhulupiriro makamaka pakutumikira Mulungu. Zimene zinthu zabwino kwambiri zimene zingathandizire pokhala ife pano pa dziko lapansi. Nthawi zambiri akhristu ambiri tikati tamulalikira munthu makamaka zokusana ndi mpingo wa Yesu Khristu kapena zokusana ndi ufumu wakumwamba, munthu akapanda kutembenuka mtima ifeyo timataya chikhulupiriro. Timaona nena kuti mwina amene pochita tusinatani kodi sitinagwire. Koma kodi ndi mmene zimene ukhalira una kuti zita chikhulupiriro nkhani yake simafunika nena kuti ndine zikhala chikhulupiriro ayi. Kumbukirani makamaka tikamaona mu buku la Luka chapter 8 mu verse yake 11 pamene Yesu Khristu amapereka fanizo la ofesa. Anawauza kunena kuti chani? Anawauza kunena kuti mbewuzo ndizo mawu a Mulungu. Ndiyo tikamakamba za mawu a Mulungu, mawu a Mulungu ndi mbewu, ndi chinthu chimene tikachidzala nthaka sitimembekezera kunena kuti chitha kumera tsiku lomwelo. Chimodzimodzinso ndine tikamalalikira tisalingalira kunena kuti tikampeza munthu kumalalikira mawu a Mulungu aonetse zipatso zakutembenuka mtima kapena asinthe mu nthawi yomweyo. Ayi. Koma leti tizigwira ntchito kunena kuti tamuuza zimene Mulungu amafuna kunena kuti munthu atani kodi munthu uyo adziwe. Kwina kuti timusira munthu uyo kupanga chisankho polenga ndi mmene wamvera mmene ndine taphunzitsira. Tizigwira ntchito iyi mwa chikhulupiriro. Lingaliraninso makamaka zimene Paulo analemba likamuwerenga mu buku la 1 Korinto chapter 3 mu verse yake 16. Tikuoneni pamenepo. 1 Korinto chapter 3 mu verse yake ya 6
Mlembi anemba kunena kuti ndinaoka ine anathirira Apolo koma Mulungu anakulitsa. Tikuone kunena kuti pamene pa Yesu Khristu alifotokoza ndi kunena kuti ndinaoka ine makamaka Paulo alifotokoza kuti ndinaoka ine anathirira Apolo koma Mulungu anarani? Mulungu anakulitsa. Zimene zikuonetsa nena kuti Paulo alikungofotokoza za ntchito yake imene anagwira waukulu ndi yotani kuti yakuoka mbewu. Kuoka mbewu kumene akangotanthauza zonena kuti kulalikira uthenga wabwino. Iye anangogwira ntchito kulalikira uthenga wabwino, koma amene amagwira ntchitoyo yothirira mawu amene ndi anali Apolo, ndipo amene anapereka kukula kwa mbewu m'mitima mwa anthu anali Mulungu. Inunso ndine tizigwira ntchito iyi mwa chikhulupiriro, ndipo tizembekeza nena kuti tadzala mbewu imene Mulungu ayipangitse kunena kuti ikule mkati mwa mitima mwawo, nadzakhulupirire nadzabwera kumachita chifuniro cha Mulungu. Tizigwira ntchito imene yotumikira Mulungu komanso ndi chikhulupiriro. Kumbukiraninso makamaka za munthu wina tikamuona mu buku la Matthew chapter 15 za mkazi wa Kanaani uja amene anamuuza amamupempha Yesu kunena kuti akamutani kuti akamuchiritsire mwana wake. Ndipo Yesu Khristu mu buku la Matthew chapter 15 verse 28 anamuuza kunena kuti ndi chikhulupiriro chachani kuti ndi chikhulupiriro chachikulu. Ndipo timuonanso Yesu Khristu amadzudzulaso Ayuda amene anakhala pa dziko lapansi kunena kuti anali ndi chikhulupiriro chochepa. Tikamuona mu buku limeneli la Matthew chapter 6 mu verse yake ya 30. Pamene ndine tikhala pano pa dziko lapansi tizigwira ntchito imeneyi koma mwa chikhulupiriro. Nthawi ina ndinapita ku nyanja. Nditapita ku nyanja ndinakapeza kunena kuti anthu angokhala pamodzi akudya chakudya limodzi. Ndife ndinaona ulendo wangu oyamba ukafika ku nyanja ndinkadabona kuti pakuchitika pozotani. Kanaka ndi pamene anthu anafotokoza zonena kuti ayi apopoto aonda asodzi achoka amene mnyanja akutani akudya sima. Ndiye anthu ajapo ndifotokozana zonena kuti nanunso ngati muli ndi njala mutha kupita ndikukadya nawo sima samatani kuti samakaniza. Ndiye ndinakhala odabona kuti munthu ndangofika kumene akundipatsa fulonda kuti ndikhaze kupita kukadya nawo. Ndipo pamene ndinazindikira kunena kuti asodzi ndi anthu achikondi. Asodzi ndi anthu achikondi. Chifukwa ngati munthu ndangofika kumene koma akundipatsa fulonda ndikhaze kupita kukadya nawo, ndiye kuti akuonetsa chikondi kwa munthu wina aliyense. Posatengera kunena kuti ndisodzi nzawo kapena ayi. Chimodzimodzinso ino ndine pokhala kuti ndife atumiki a Mulungu tikuyenera kuti tizigwira ntchito iyi koma motsogoza chikondi. Chikondi ndi ntchito yofunika kwambiri makamaka pogwira ntchito ya Mulungu. Tidzikonda anzathu monga mmene Mulungu samalani kuti amatikondera. Timaona nena kuti Mulungu anatikonda ife makamaka tikamuwerenga mu buku la Yohane chapter 3 mu verse 16 paja amene amanena kuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akakhale nawo moyo osatha. Choncho ndi chofunika kwambiri kunena kuti inu ndi ine Khristu amene tikukhala moyo wa dziko lapansi tidzionetserana chikondi. Mwina tikhazenso kumvetsa bwino za fundo imeneyi tikamuwerenga mu buku la Yohane chapter 13. Tiyeni buku la Yohane chapter 13. Yohane chapter 13 kuyambira mu verse yake ya 34 ndi 35 anemba kunena kuti ndikupatsani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi nzake monga ndakonda inu, kuti inunso mukondane wina ndi nzake. Mwa ichi adzazindikira onse kuti muli ophunzira anga ngati muli nacho chikondano wina ndi nzake. Tikuonanso kunena kuti Yesu Khristu akwazonena kuti chani? Ndikupatsani inu lamulo latsopano. Lamulo latsopano limene nakuti ndilotani? Monga ine mmene ndikukondani inu, inunso mukuyenera mukondane wina ndi ndani? Wina ndi nzake. Pamene tinatumika Mulungu, tikugwira ntchito yotumikira Mulungu pano pa dziko lapansi, chinthu chofunikira kwambiri kuti titsogoze pano dziko lapansi ndicho chikondi. Tiyeni tikondane wina ndi nzake. Chinthu chofunikira kwambiri kuti tizigwira ntchito imeneyi makamaka pomakondana. Tizionetsera chikondi pokhala kuti ndine tili atumiki a Mulungu. Pokhala kuti tili atumiki a Mulungu. Ulendo umene woyamba umene ndinapita ku nyanja nditakazindikira asodzi amene ndi anthu achikondi. Ndinakapeza kunena kuti atangomaliza kudya sima imene anabalalika aliyense kupita mmakwawo kumakadya ndalama zimene apanga zija. Koma ifoti zinalipo zimene ndinkendera kumalo kumene kunakhala komwe kanthawi. Nditakhala mwa nthawi kunyanja kumeneku naona kunena kuti kuchokera nthawi imene asodzi achokayo kukafikira mwa nthawi ina yake ndinangopeza maboto okhaokha ali panchenga. Mpanyanja pali anthu okhaokha amene akungosamba palibenso wina aliyense. Koma ndinangodapo kunena kuti nthawi imene nangokwana cham'ma 4 ya madzulo ndinapeza kunena kuti anthu asodzi aja amba kubwera amba kusokoloka kubwera panyanja paja kuyamba kukoza makoka awo kuti alowe m'madzi. Ndi pamene ndinazindikira kunena kuti asodzi ndi anthu amene amasamala nthawi yabwino. Asodzi ndi anthu amene amasamala nthawi yabwino. Talingalira nonsewo anachoka nthawi imodzi atangomaliza kudya chakudya, komanso mu nthawi imene
inangokwana cham'ma 4 madzulo onsewo anabwera pamodzi kuyamba kukonza makhoka awo ndi cholinga choti alowe m'madzi. Adasonyeza kusamala nthawi chifukwa onsewo ankabwera mu nthawi yofanana. Chimodzimodzinso inu ndi ine ndife atumiki a Mulungu, ndife asodzi a anthu, tikuyenera kunena kuti tidzisamala nthawi pakutumikira Mulungu. Okondedwa, lingalirani kunena kuti pa tsiku munthu umakhala ndi 12 hours, pa wiki timakhala ndi masiku okwana 7. Mukapanga 7 times 12 mudzapeza 168 hours. Kusonyeza kunena kuti munthu pa wiki yonse amakhala ndi maola okwana 168. Talingalirani ndi maola angati pa maola 168 amene magwisa ntchito pakutumikira Mulungu. Mwina tidzapezeka kuti anthu ambiri apapanga timagwisa ntchito maola pakutumikira Mulungu, ndiyo mwina ndi maola 4 okha amene timakakhala tili kuyani kuti tili kutchalichi mu tsiku loyamba la Sabata. Kuti ndizofunikira kuti zidzikhala choncho? Nkhani simeneyo ayi. Nkhani ndofunika kunena kuti tidzigwira ntchito yakutumikira Mulungu koma mosamala nthawi. Chinthu chimene munthu umachipatsa nthawi yayitali pa dziko lapansi ndi chinthu chimene umachilenga kunena kuti pamoyo wako nchofunikira kwambiri. Talingalirani pamene mmakhala pa dziko lapansi okondedwa, ndi chani chimene machipatsa nthawi yayitali pano pa dziko lapansi? Mumapereka nthawi yayitali pa dziko lapansi makamaka pogwira ntchito za dziko kodi? Mmapereka nthawi yayitali pano pa dziko lapansi powerenga buku lake lopatulika ndi Baibulo? Mmapereka nthawi yayitali pakuphunzira mawu a Mulungu kodi? Chofunikira kwambiri tikhale anthu osamala nthawi. Tidzichita monga mmene mawu a Mulungu amanenera pamene Yesu Khristu analerana inu ndine kuti tikhale asodzi a anthu, tisakhalenso asodzi asomba. Asodzi ndi anthu amene amasamala nthawi. Inunso ndineyo tiyenera kuti tizisamala nthawi. Taphunzira zambiri makamaka zokhuzana ndi makhalidwe asodzi komanso pofaniza ndi mmene makhalidwe athu aife ngati atumiki a Mulungu akuyenera kukhalira. Tikhale anthu osamala nthawi, anthu achikondi, anthu olimbikira, anthu achikhulupiriro komanso anthu olimba mtima. Zimenezi ndi zina mwa zimene Yesu Khristu analankhula makamaka tikamaphunzira kuchokera mu buku lopatulika limene li Baibulo. Ndikupemphani kuti mu programu yotsatira tidzakhale limodzi pamene tidzaphunzira za zinthu zina zimene Yesu Khristu anazilankhula komanso kuzichita kuchokera mu buku lake limene lopatulika ndilo Baibulo. Mulungu akudalitseni nonse, ndipo mu nthawi imene muli ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mwina mutha kukhala ndi mafunso kapena ndemanga kuchokera pa phunziro loli ngakhalenso pafunso lililonse limene limakuvutani lokhuzana ndi Baibulo. Mulomaso kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu kudzera ku nambala iyi 0 766 018. Mulungu akudalitseni nonse, zikomo. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona